Glava 13. I reče gospod Mojsiju govoreći, Posveti mi svakoga prvenca što god otvara matericu u sinova Izraelovih i od ljudi i od stoke, jer je moje. I Mojsije reče narodu, Pamtite ovaj dan u koji iziđoste iz Egipta, iz doma Ropskoga, jer vas rukom krijepkom izvede gospod odande neka se dakle ne jede ništa s kvascem. Danas izlazite mjeseca Abiba. Pa kad te gospod uvede u zemlju Hananejsku i Hetejsku i Amorejsku i Hevejsku i Jebuzejsku, za koju se zakleo ocima tvojim da će ti je dati, zemlju u kojoj teče mlijeko i med, tada da služiš službu ovu ovoga mjeseca. Sedam dana jedi hljebove prijesne, a sedmi dan neka je praznik gospodnji. Hljebovi prijesni da se jedu sedam dana i da se ne vidi u tebe ništa s kvascem, niti da se vidi u tebe kvasac u cijelom kraju tvom. I kazat ćeš sinu tvojemu u taj dan govoreći, Ovo je za ono što mi je učinio gospod kad sam izlazio iz Egipta. I neka ti bude kao znak na ruci tvojoj i kao spomen pred očima tvojima, da ti zakon gospodnji bude u ustima, jer te je rukom krijepkom izveo gospod iz Egipta. Zato vrši zakon ovaj na vrijeme od godine do godine. I kad te uvede gospod u zemlju Hananejsku, kao što se zakleo tebi i tvojim ocima i da ti je, odvaja ćeš gospodu što god otvara matericu i od stoke tvoje što god otvara matericu što je muško da bude gospodu. A svako magare prvenče otkupi jagnjetom ili jaretom. Ako li ga ne bi otkupio, slomi mu vrat, jer svakoga prvenca čovječ je ga između sinova svojih otkupi. A kad te zapita sin tvoj, u napredak govoreći šta je to, reci mu, Rukom, krijepkom izveda nas gospod iz Egipta, iz doma ropskoga. Jer kad otvrdnu faraon te nas ne htje pustiti, pobi gospod sve prvence u zemlji Egipatskoj od prvenca čovječijega do prvenca od stoke. Zato prinosim gospodu sve muško što otvara matericu, a svakoga prvenca sinova svojih otkupljujem. I to neka ti je kao znak na ruci i kao počeonik među očima tvojima, da nas je rukom, krijepkom izveo gospod iz Egipta. A kad faraon pusti narod, ne odvede ih Bog putem k zemlji Filistejskoj, ako i bješe kraći, jer Bog reče da se ne pokaje narod kad vidi rat i ne vrati se u Egipat. Nego Bog zavede narod putem preko pustinje na Crvenom moru a vojničkim redom iziđoše sinovi Izraelovi iz zemlje Egipatske. I Mojs je uze kosti Josipove sa sobom, jer bješe zakleo sinove Izraelove rekavši, zaista će vas pohoditi Bog, a tada iznesite kosti moje odavde sa sobom. Tako otišavši iz Sokota, stadoše u oko u etamu na kraj pustinje. A gospod iđaše pred njima danju u stupu od oblaka, vodeći ih putem, a noću u stupu od ognja svijetleći im, da bi putovali i danju i noću. I ne uklanjaše ispred naroda stupa od oblaka danju, ni stupa od ognja noću.